Rukun yang ke-11 di dalam rukun-rukun solat adalah duduk di antara dua sujud. Kemudian bangun dari sujud dengan mengangkat kepala dengan membaca takbir. Yaitu takbir intiqal. Allahu Akbar. Ini merupakan bacaan sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'da. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam segenap EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua berada di dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan kita semua sentiasa dikurniakan dengan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban-kewajiban kita kepadanya dan juga menjauhi larangan-larangannya insya-Allah. Dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Alhamdulillah, pagi hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ilmu ini. InsyaAllah kita akan sambung masih di dalam fasal yang menjelaskan perbuatan-perbuatan zahir di dalam solat, yaitu rukun-rukunnya, yang mana perlu kita ketahui tata cara rukun yang perlu kita patuhi agar solat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya marilah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah. Dan juga mohon kepada jamaah pada pagi hari ini untuk mensedekahkan, khususkan Fatihah ini untuk ibu saya yang malam tadi masuk ICU. Jadi malam tadi saya tak tidur bukan sebab tunggu keputusan, tapi sebab nunggu mak saya di hospital. Ya, jadi suaranya pun agak hilang nih. Ya, mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah. Ya, terkena jangkitan kuman di paru-paru selepas hari Kamis balik dari umrah, yang melaksanakan ibadah umrah. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id al-Qasimi, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa dhurriyyatina wa ahlina wa masyayikhina wa muallimina wa tullabina, wa khususan ila hadrati ummi Hajjah Jamaliyah binti Haji Safar. Ishfiha ya Allah, ishfiha ya Allah, ishfiha ya Allah.
ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ببركة سورة الفاتحة وبشفاعتها شاء الله اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله. Bab yang menjelaskan tentang duduk antara dua sujud. Rukun yang ke-11 di dalam rukun-rukun solat adalah duduk di antara dua sujud. Kemudian bangun dari sujud dengan mengangkat kepala dengan membaca takbir. Yaitu takbir intiqal. Allahu Akbar. Ini merupakan bacaan sunnah. Ya, takbir perpindahan daripada satu rukun kepada rukun yang lain itu sunnah hukumnya. Dan ketika diucapkan adalah dari awal pergerakan dari sujud menuju ke duduk antara dua sujud. Jadi ketika kepala diangkat, di situ kita mulakan membaca takbir Allahu Akbar sampailah sempurna duduk antara dua sujud. Itu cara melafazkan takbir intiqal. Lalu duduk tegak dengan posisi telapak kaki kiri diduduki dan telapak kaki kanan ditegakkan. Ini. Jadi posisi duduk antara dua sujud itu kaki kiri didudukkan dengan punggung kita. Ya, didudukkan di atas punggung. Kemudian kaki kanan, tapak kaki kanan ditegakkan. Ya. Jadi jari-jari kakinya itu dibengkokkan. Ya, istilahnya kalau boleh dihadapkan ke arah kiblat, kemudian ditegakkan. Ini bagi yang mampu. Kalau tak mampu, sekadar ditegakkan. Ya, maksudnya walaupun tidak 90 darjah, ya, semampunya. Kalaupun tidak mampu lagi, dijatuhkan tak masalah. Jadi posisi duduk itu, tapak kaki kiri didudukkan punggung kita, kaki kanan ditegakkan begini. Ya, bukan duduknya begini. Ya. Jadi kaki kanan diletakkan di atas, kaki kiri bukan. Ya, bukan seperti ini, disilang. Ya, biasanya kadang-kadang kita lihat ya, ada yang duduk seperti ini. Itu bukan duduk yang disunnahkan. Tetapi boleh. Ya, boleh. Cuma tidak mendapat pahala sunnah. Seperti ini. Ya, paling tidak walaupun kaki kanannya dijatuhkan, tidak ditegakkan, ya, begini caranya. Ini mendekati kepada sunnah, tetap dapat pahala. Tetapi ya, walaupun tidak 100% dapat. Tapi dapat pahala sunnah juga. Ya, jadi begini, bukan begini. Ataupun kedua-dua kakinya ditegakkan. Seperti ini. Itu pun mendapat kesunahan. Boleh. Ya, kalau begini tidak. Ya, duduknya tidak disunahkan. Yang penting
rukunnya adalah duduk. Ya. Intinya di sini duduk. Duduk macam mana pun boleh, ya, tetap sah walaupun duduk bersila sekalipun. Cuma yang disunnahkan begitu. Ya. Jadi kaki kiri didudukkan dengan punggung kita. Meletakkan kedua tangan di peha dalam keadaan jari tangan terbuka. Tidak dipaksa mengumpulkan dan tidak dipaksa merenggangkan. Jadi ketika duduk antara dua sujud, kedua tapak tangan berada di atas lutut kita. Ya, tidak dipaksa renggangkan, tidak dipaksa merapatkan. Jadi dibukakan sedikit. Jadi ketika rukuk, tangan kita memegang lutut, direnggangkan sedikit. Ya, pegang lutut. Ketika sujud, ya, tangan kita dirapatkan. Ketika duduk antara dua sujud, tangan kita direnggangkan sedikit. Ya. Itu cara dia. Duduk di antara dua sujud memiliki dua kefarduan. Jadi duduk antara dua sujud ada dua kefarduan yang perlu kita jaga. Yang pertama, tidak menyengaja selain rukun duduk saat mengangkat kepala dari sujud. Apabila musalli, orang yang solat mengangkat kepalanya dari sujud kerana tujuan lain seperti terkejut, maka sujudnya tidak sah dan ia wajib kembali ke posisi sujud agar ia bangun dari keliru. Maka duduk antara dua sujudnya tidak sah dan ia wajib kembali ke posisi duduk agar ia bangun darinya lagi. Jadi perbuatan duduk antara dua sujud mesti ada maksud qasad di dalam hati bahawa setelah dia sujud, dia akan melaksanakan rukun duduk antara dua sujud. Sekiranya dia duduk antara dua sujud dalam keadaan selain dimaksudkan, seperti terkejut tadi, dia wajib kembali ke sujud dan dia ulang kembali duduk antara dua sujud dengan qasad di dalam hatinya. Dengan ada maksud, ya, bahawa dia nak duduk antara dua sujud. Jadi kalau tidak, solatnya tidak sah. Kerana duduknya bukan sebab, dia punya qasad, dia punya maksud. Kefarduan yang kedua, tidak memperlama rukun duduk kerana ia termasuk rukun qasir. Ya, termasuk rukun yang pendek. Jadi tidak boleh berlama-lamaan ketika duduk antara dua sujud. Apabila ia memperlamakannya dengan menambahkan zikir lebih dari zikir yang disyariatkan, maka solatnya batal. Jadi kalau dia menambah zikir-zikir yang tidak disyariatkan, solatnya batal. Ya. Keabsahan rukun duduk tidak harus setelah mengangkat kedua tangan dari lantai setelah sujud, sehingga apabila musalli melakukan duduk di antara dua sujud dengan kedua tangan masih terletak di atas lantai, maka rukun duduknya sah seperti yang difaedahkan oleh Imam Ar-Ramli. Jadi sahnya rukun duduk itu tidak harus setelah mengangkat kedua tangannya dari tempat sujud. Yang penting dia sudah duduk, walaupun tangannya belum diletakkan di kedua pahanya, walaupun tangannya masih di lantai, itu sudah mencukupi. Ya, menurut yang difaedahkan oleh Imam Ar-Ramli. Itu rukun yang ke-11. Ya, iaitu duduk antara dua sujud. Kemudian rukun yang ke-12, iaitu tumakninah di dalam duduk antara dua sujud. Minimum
Tomak ninah di dalam duduk antara dua sujud adalah seukuran mengucapkan lafaz subhanallah. Cukup. Ya, itu paling kurang. Ya, sudah disebutkan tomak ninah. Kerana arti tomak ninah itu sendiri adalah tenang. Jadi tenang daripada pergerakan satu dengan pergerakan yang lain. Jadi ketika bangkit daripada sujud, kita tenang dengan kadar kira-kira bacaan subhanallah, kemudian baru kita bergerak lagi merubah kepada rukun seterusnya, iaitu sujud yang kali kedua. Ya, jadi cukup subhanallah. Ini. Jadi ukuran subhanallah ini bergantung ukuran orang yang membaca, bukan orang lain yang melakukan. Ya, bukan kadar menurut orang lain, bukan, tetapi kadar menurut diri orang yang melakukan. Kalau dia merasakan sudah cukup subhanallah menurut dia, berarti sudah tumakninah. Walaupun mungkin menurut pandangan orang lain sepertinya belum tumakninah, tetapi menurut orang yang melakukan itu sudah cukup tumakninah, sudah tetap sah. Ya, tetap sah. Paling lengkap adalah dengan membaca zikir yang disyariatkan, yaitu Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. 7 lafaz. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Ya. Kerana Rasulullah SAW sendiri mengucapkan 7 lafaz tersebut di antara 2 sujud. Maksudnya ketika duduk antara 2 sujud, itulah lafaz yang diucapkan oleh Nabi SAW. Ya, wa'fu anni bagaimana? Ini menurut pendapat para ulama. Ya, tak masalah ditambah. Tapi yang diajarkan oleh Nabi SAW cuma ada 7 saja. Ya, 7 lafaz tadi. Jadi makna ighfirli, ya, Rabbighfirli artinya adalah tutuplah dosaku dan hilangkanlah dariku siksa kerananya. Ya, kalau makna asalnya Allahumma ighfirli, ya Allah ampunilah aku. Ya, ampunilah bagiku. Tapi di sini maksudnya adalah tutuplah dosaku dan hilangkanlah dariku siksa kerananya. Itu maksud ighfirli. Kemudian makna irhamni adalah berilah aku pahala dengan anugerahmu. Ya. Kemudian makna ujburni adalah perkayakanlah aku dan tutuplah jalan-jalan kefakiranku. Ya, luaskan. Ujburni. Kemudian irfa'ni. Maknanya adalah meninggikan tempat derajatku. Artinya jadikanlah tempat itu tinggi di sisimu. Kemudian urzuqni adalah berilah aku dari gedung-gedung anugerahmu rizki yang halal yang telah engkau tetapkan di zaman azali, sekiranya engkau tidak menyiksaku kerananya. Kemudian makna ihdini adalah sentiasakanlah aku menetapi hidayahmu menuju Islam, yang mana hidayah tersebut merupakan nikmat yang terbesar. Makna daripada afini adalah hindarkanlah dariku segala sesuatu yang tidak disukai
Demikian makna-makna zikir duduk di antara dua sujud seperti yang difaedahkan oleh Imam Ar-Ramli. Jadi maknanya sangat luas, sangat bagus sekali. Ya, makanya jangan sampai ditinggalkan bacaan doa tersebut. Ya. Ini. Ya, bacalah. Ya, sempurnakanlah bacaan doa tersebut. Ya, kerana maknanya sangat bagus sekali. Kemudian rukun yang ke-13. Duduk untuk membaca tasyahud akhir. Salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan salam pertama. Jadi rukun solat yang ke-13 adalah duduk untuk membaca tasyahud akhir dan bacaan setelahnya, iaitu solawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan salam pertama. Jadi rukun yang ke-13 duduk. Ini bukan membaca, ya, bukan membaca tasyahud, tetapi duduknya itu rukun. Ya, tidak boleh sambil berdiri. Ya, baca tasyahud tak boleh sambil berdiri, tak boleh. Kecuali kalau orang yang memang tak boleh nak duduk. Ya, tak boleh nak duduk. Itu boleh. Ya, misalnya berbaring. Ataupun dia dalam keadaan tak boleh berbaring, tak boleh duduk, dia terpaksa berdiri. Itu lain. Ya, kalau misalnya masih mampu untuk duduk, dia wajib duduk untuk tasyahud akhir. Tadi ketika kita duduk antara dua sujud, ya, kita duduk iftirash. Jadi kaki kanan, tapak kaki kanan ditegakkan, tapak kaki kiri didudukkan. Tetapi ketika duduk tahiyat akhir, kita duduk tawarruk. Jadi kaki kanan ditegakkan, kemudian kaki kiri diselitkan di bawah kaki kanan. Ya. Dan punggung kita duduk di lantai. Itu cara duduk tawarruk yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, duduk tahiyat akhir. Ya, tapi boleh duduk, ya, selain daripada itu boleh. Baik duduk iftirash, ya, duduk seperti duduk antara dua sujud boleh, atau duduk bersila boleh, atau duduk kakinya diluruskan ke depan boleh. Yang penting duduk. Ini. Ya, kalau misalnya kakinya tak mampu untuk dibengkokkan, dia mampu hanya meluruskan kakinya ke depan, buatlah seperti itu, tak masalah. Ya, yang penting duduk. Itu rukun yang ke-13, duduk untuk tasyahud akhir. Ya, belum masuk tasyahud akhirnya, ini baru duduknya sahaja. Kemudian rukun yang ke-14, tasyahud akhir. Tasyahud akhir menyebut rukun ini dengan istilah tasyahud merupakan bentuk penyebutan sesuatu yang bersifat sebahagian, iaitu dua syahadah, untuk mewakili sesuatu yang bersifat keseluruhan. Jadi tasyahud itu hanyalah sebahagian, ya, mewakili keseluruhan. Ya, sempena lafaz syahadatain, ya, dua kalimah syahadah, makanya disebutkan sebagai tasyahud. Dalam rukun ini, orang yang solat mengucapkan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sahaja. Itu yang dinamakan tasyahud akhir. Jadi artinya segala penghormatan yang diberkahi dan seluruh selawat yang bagus hanya milik Allah. Keselamatan semoga tercurahkan atasmu, wahai Nabi, dan rahmat Allah dan keberkatannya. Semoga tercurah atas kami dan hamba-hambanya yang soleh. Aku bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah. Jadi lafaz al-mubarakatus sholawah itu disunnahkan dibaca di masing-masing tasyahud, baik tasyahud awal ataupun akhir. Ya, menurut Imam Ar-Ramli berkata pendapat rajih di dalam riwayat Al-Minhaj menyebutkan bahawa menggugurkan lafaz yang kedua merupakan hal yang wajib sebab hadis yang diriwayatkan asyhad oleh Muslim tidak menyertai lafaz tersebut. Jadi menurut Imam Ramli, lafaz al-mubarakatus sholawatut thayyibah itu tidak wajib. Itu hanya sekadar sunnah. Yang wajib at-tahiyyatu lillah. Tapi boleh dibaca mendapat kesunahan. Kerana pendapat rajih dalam riwayat Al-Minhaj menyebutkan bahawa 3 lafaz tadi digugurkan. Al-mubarakatus sholawatut thayyibah itu tidak perlu dibaca. Menurut riwayat yang rajih. Jadi boleh. Dua-dua boleh. At-tahiyyatu lillah. Ini. Begitu cara dia. Kemudian hasil hukum yang berdasarkan keterangan dari Al-Minhaj adalah wajib menggunakan isim zahir dalam lafaz Rasulullah. Tetapi pendapat mu'tamad mengatakan bahawa dianggap cukup jika menggunakan isim dhamir dalam lafaz wa anna Muhammadar Rasulullah. Jadi apabila menggunakan isim wa anna Muhammadar Rasuluh, menggunakan isim dhamir, cukup baca wa asyhadu anna Muhammadar Rasuluh, boleh. Maka lafaznya menjadi wa asyhadu anna Muhammadar Rasuluh. Kalau menurut dari Al-Minhaj wajib menggunakan isim zahir. Isim zahir menyebutkan namanya. Rasulullah. Dan aku naik saksi bahawa Nabi Muhammad SAW adalah Rasul Allah. Tetapi menurut pendapat yang lain boleh menggunakan isim dhamir. Isim dhamir ini adalah kata nama ganti. Ganti kata nama ganti. Jadi tak perlu sebut namanya, hanya menyebutnya. Maksudnya sudah kembali rujuk dhamirnya itu kepada nama yang dimaksud. Seperti wa asyhadu anna Muhammadar Rasuluh. Rasuluh. Dan sesungguhnya aku bersaksi sesungguhnya Nabi Muhammad adalah pesuruhnya. Nya itu kembali kepada dhamir kepada isim zahir yang awal. Asyhadu an la ilaha illallah. Kembali kepada Allah yang pertama tadi. Cukup, boleh. Dan juga perlu diketahui di dalam tahiyat akhir perlu dijaga dari segi maknanya.
Ini banyak sekali terjadi kekeliruan kepada umat Islam dalam membaca tasyahud, terutama panjang pendeknya. Ini yang terjadi. Kalau kita keliru, tetap tidak sah. Ya, kalau kita keliru dalam panjang pendeknya, maksudnya huruf mat kita tidak baca mat, tetap merubah makna. Ya, seperti at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ini yang selalu terjadi. Harusnya dibaca lillah, panjang 2 harakat. Ini dibaca pendek, lillah. Ya, tak sah. Ya, tidak sah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi lafaz jalalah tidak dibaca 2 harakat, paling minimum 2 harakat, ya salah, keliru. Jadi kena dipanjangkan 2 harakat paling minimum. Paling maksimum 6 harakat. Ya, 6 harakat boleh panjangkan. Lillah. Ya, paling minimum lillah 2 harakat. Ini perlu dijaga. Ya, kerana boleh merubah makna. Takutnya jadi apa? Jadi domir nanti. Lillah, lam ha. Seolah-olah bunyi lam ha baginya. Ya, ya, itu kena dijaga. Ya, hati-hati. Kemudian rukun yang ke-15, membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disunnahkan berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tasyahud awal, kerana ia merupakan rukun di tasyahud akhir, sehingga disunnahkan di tasyahud awal. Sebagaimana tasyahud adalah rukun di rakaat akhir, maka tasyahud disunahkan di rakaat kedua selain solat subuh. Jadi oleh kerana tasyahud adalah rukun di tasyahud terakhir, maka di rakaat yang kedua hukumnya sunnah. Maka membaca solawat wajib hukumnya kerana merupakan rukun di dalam solat. Ketika tasyahud awal hukumnya sunnah. Jadi ketika tasyahud awal kita tidak membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak masalah. Ya, tidak mengapa. Cukup sampai membaca syahadatain. Ya, sampai wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, terus bangkit ke rakaat seterusnya. Tetap sah. Kerana membaca selawat di rakaat kedua pada tasyahud awal adalah sunnah. Tetapi membaca selawat di tasyahud akhir adalah rukun di dalam rukun-rukun solat. Makanya wajib dibaca. Tidak disunahkan berselawat atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam di tasyahud awal, kerana tasyahud awal diadakan atas dasar meringankan. Tetapi berselawat atas mereka disunahkan di tasyahud akhir, seperti yang telah difaedahkan oleh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah. Jadi berselawat ke atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala ali sayyidina Muhammad tidak disunahkan ketika membaca tasyahud awal. Kerana tasyahud awal sifatnya untuk meringankan, bukan untuk melama-lamakan. Istilahnya hanya sekadar mendapat kesunahan sahaja. Tetapi ketika tasyahud akhir membaca selawat ke atas keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala ali sayyidina Muhammad adalah disunahkan, yang mana telah difaedahkan oleh Imam Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfahnya. Minimum dalam membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam
adalah Allahumma salli ala Muhammad. Itu paling minimum. Ya, sudah cukup. Allahumma salli ala Muhammad. Maksudnya lafaz solawat yang wajib. Ya, sudah cukup itu. Adalah Imam Ar-Ramli berkata, atau boleh dengan lafaz sallallahu ala rasulih, seperti yang tertulis di dalam kitab Ar-Rawdah Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Jadi boleh membaca salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz sallallahu ala rasulih, boleh. Yang mana telah disebutkan di dalam kitab Ar-Rawdah Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Atau dengan lafaz sallallahu ala nabi. Ya, boleh. Seperti yang tertulis di dalam kitab At-Tahqiq. Yang lebih utama adalah dengan menyebutkan lafaz Sayyidina, seperti yang difatwakan oleh insyaallah Al-Muhaqqiq Imam Al-Jalal Al-Mahalli. Bismillah. Jadi ada beberapa solawat yang boleh dibaca ketika membaca rukun solawat, yaitu Allahumma salli ala Muhammad. Yang kedua Masya Allah. Yang kedua sallallahu ala rasulih. Yang ketiga sallallahu ala nabi. Kemudian yang lebih utama telah difatwakan oleh Muhaqqiq Imam Al-Jalal Al-Mahalli, ditambah dengan lafaz Sayyidina. Itu lebih utama. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya. Jadi tambahan Sayyid itu disunahkan. Ya, merupakan keutamaan yang telah difatwakan oleh Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Diwajibkan mengakhirkan membaca selawat atas Nabi SAW daripada bacaan tasyahud, seperti yang ditulis di dalam kitab Al-Majmu'. Ya, jadi baca selawat ini tidak boleh didahulukan. Ya, wajib tasyahud akhir dahulu, barulah membaca selawat. Tidak boleh didahulukan baca selawat, kemudian baru at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ya, tak boleh. Kerana wajib ikut tertib. Ya, tertibnya membaca tasyahud akhir, kemudian baru membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian waqala Muhammad Al-Qurdi. Ya, Imam Muhammad Al-Qurdi berkata dengan mengutip dari Imam Ibnu Qasim, barang siapa tidak mampu membaca tasyahud dan solawat dengan bahasa Arab, maka wajib atasnya membaca dengan terjemahannya ke dalam bahasa yang ia mampu. Apabila ia tidak mampu dengan terjemahannya, maka ia tidak wajib membaca zikir lain sebagai penggantinya, tetapi ia cukup duduk sahaja. Jadi menurut Imam Al-Qurdi, ya, mengutip kalamnya Imam Ibnu Qasim, bagi orang yang tak mampu membaca tasyahud akhir,
dan membaca solawat, ya, dalam bahasa Arab, dia boleh membacanya terjemahan. Ya boleh. Ya kena hafal lah. Ya, terutama orang yang baru masuk Islam. Ya, yang baru masuk Islam. Kalau kita yang sudah Islam ni, ya, ya tak boleh pakai terjemah kerana kita sudah hafal. Ya. Kemudian kalau dia tak mampu, ya, untuk menghafal terjemahannya, cukup dia diam sahaja, ya, selama bacaan tahiyat akhir dan solawat. Tak perlu diganti dengan zikir-zikir yang lain seperti bacaan Al-Fatihah. Ya, kalau Fatihah, orang-orang yang baru masuk Islam belum hafal, dia tidak boleh, ya, membacanya dengan terjemahan, tetapi boleh diganti dengan bacaan lain. Baik ayat-ayat Quran yang lain ataupun zikir-zikir yang lain. Boleh. Tidak boleh diterjemahkan kalau Fatihah. Tetapi kalau tahiyat, dia boleh terjemahkan. Tetapi kalau dia tak hafal, tidak boleh ditambah atau membaca zikir-zikir selain, ya, bacaan tasyahud akhir dan membaca selawat. Kemudian Ibnu Hajar berkata di dalam kitab At-Tuffah dan juga kitab Al-Minhaj, orang yang solat yang tidak mampu mengucapkan doa ma'thur, ya, doa yang ditinggalkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam solat dan zikir yang ma'thur, maka ia menerjemahkannya ke bahasa lain yang ia mampu sebagaimana ia menterjemahkan bacaan yang wajib agar ia memperoleh keutamaannya. Ya, jadi kalau dia tak hafal dalam bahasa Arab doa-doa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, dia boleh, ya, baca selain daripada itu. Kalau Fatihah itu bukan doa ma'thur, itu ayat Quran. Jadi tak boleh digantikan. Ya, tak boleh diterjemahkan maksudnya. Kalau yang lain boleh diterjemahkan kerana doa. Ya, doa ma'thur, peninggalan daripada Nabi SAW. Adapun orang yang solat yang tidak mampu mengucapkan dengan bahasa Arab pada doa dan pada zikir yang tidak ma'thur, maka ia tidak boleh menterjemahkannya, dan apabila ia menterjemahkannya maka solatnya batal. Jadi kalau dia menterjemahkan doa yang bukan daripada peninggalan Nabi SAW, dia terjemahkan ke dalam bahasa masing-masing, malah solatnya batal. Ya, tapi kalau doa itu dari Nabi SAW, seperti kita baca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni tadi, ya, dalam terjemahan bahasa Melayu misalnya, boleh. Ya, boleh. Tapi kalau misalnya doa yang bukan dari doa Nabi SAW, kita tambah-tambah sendiri. Seperti dalam sujud, ya, baca dalam bahasa Melayu. Ya Allah, ya, kurniakanlah kami kemenangan, kurniakanlah kami hajat, tunaikanlah hajat-hajat kami. Dalam bahasa Melayu dijelaskan, dizahirkan, batal solatnya. Ya, kerana itu bukan daripada peninggalan Nabi SAW. Kecuali kalau di dalam sujud baca doa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Ya, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, diterjemahkan. Ya, aku berlindung, ya, dengan kalimah Allah, itu sampai habis. Boleh. Ya, kerana itu doa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Kalau tak hafal, maksudnya tak hafal doanya dalam bahasa Arab, boleh diterjemahkan. Tapi kalau misalnya doanya bukan dari Nabi, karangan kita sendiri, tak boleh. Ya, kalau boleh, ya, dalam hati saja. Ya, bacanya dalam hati, jangan dizahirkan, batal malah. Begitu juga apabila orang yang solat mampu mengucapkan doa dan zikir yang ma'thur dengan bahasa Arab, tetapi ia menterjemahkannya ke bahasa lain, maka solatnya batal kerana tidak ada hajat untuk menterjemahkannya. Ini kalau misalnya dia mampu untuk bacanya dalam bahasa Arab, tapi dia terjemahkan, malah batal. Sebab
tidak ada hajat. Kecuali orang-orang tadi yang baru masuk Islam, dia tak pandai menyebutkan dalam bahasa Arab, dia boleh terjemahkan doa-doa ma'thur tadi. Doa-doa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Ya, boleh bagi orang yang baru masuk Islam, orang yang baru belajar dalam masalah solat. Kemudian yang ke-16, kita selesaikan sikit. Mengucapkan salam pertama. Rukun yang ke-16 adalah mengucapkan salam yang pertama. Minimum dalam salam, maksudnya lafaz yang wajib adalah Assalamualaikum. Sudah cukup. Dengan menambah Assalamualaikum. Alif lam ma'rifah. Ataupun dibaca Alaikumussalam, dibalik. Boleh, Apabila orang yang solat menghilangkan satu huruf sahaja dari huruf-huruf lafaz salam, maka salamnya belum mencukupi. Dalam salam diwajibkan mengucapkan dengan kondisi masih menghadap kiblat dengan dada, sehingga apabila musalli, orang yang solat berpaling dari kiblat dengan dadanya sebelum menyelesaikan salam pertama, maka solatnya batal seperti yang difaedahkan oleh Imam Ar-Ramli. Jadi ketika mengucapkan salam, hendaklah masih dadanya menghadap kiblat, tak boleh merubah. Walaupun baru mengucapkan assalam, dadanya berubah. Alaikum, assalamualaikum, batal. Kena betul-betul assalamualaikum. Dadanya masih menghadap kiblat. Ini. Paling minimum assalamualaikum. Kalau nak ditambah assalamualaikum warahmatullahi. Jadi begitu salam. Jadi yang wajib adalah salam yang pertama. Yang kedua hukumnya sunnah. Jadi cara mengucapkan salam, Assalamualaikum. Waktu ini wajah kita masih menghadap kiblat. Kemudian warahmatullah. Barulah kita menghadap ke kanan. Assalamualaikum warahmatullahi. Kembali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini. Jangan digerakkan banyak-banyak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jangan. Takutnya kita melakukan pergerakan yang besar, boleh menyebabkan solat kita batal. Satu-satu. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau nak baca doa, silakan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Boleh. Itu cara mengucapkan salam. Jadi kemudian cara mengucapkan salam, menoleh ke kanan sekira pipi kanannya terlihat dari belakang. Jadi caranya itu bukan hanya pergerakan ke kanan itu sedikit. Jadi istilahnya kita menoleh ke kanan, pipi kanan kita dilihat oleh orang belakang. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini. Jadi bukan hanya sedikit. Istilahnya pipi kita yang sebelah kanan dilihat oleh orang belakang. Ketika kita menoleh ke kiri pun sama. Pipi kiri kita dilihat oleh orang yang di belakang. Itu cara menolehnya. Saat salam pertama disertakan dengan niat mengucapkan salam kepada orang-orang di sebelah kanannya, baik para malaikat ataupun kaum muslimin. Juga saat salam ke kiri, niat mengucapkan salam kepada orang-orang di sebelah kirinya.
dan tidak mengeraskan suara kecuali dengan kadar yang didengar oleh dirinya sendiri. Jadi termasuk rukun qauli yang wajib untuk kita ucapkan, lafazkan, ya, yang mana cukup hanya kita saja yang mendengarkan adalah, ya, pertama takbiratul ihram, yang kedua bacaan Fatihah, yang ketiga tasyahud akhir. Ya, tasyahud akhir termasuk rukun qauli yang perlu diucapkan, tidak boleh dibaca di dalam hati. Ia perlu dilafazkan sekadar kita yang membacanya mendengarkan. Kemudian membaca selawat ke atas Nabi SAW wajib dilafazkan sekadar orang yang membaca mendengarkan. Kemudian memberi salam yang pertama juga sama, tidak boleh dibaca di dalam hati, ya. Kemudian yang terakhir adalah tertib. Rukun solat yang terakhir adalah tertib. Di dalam rukun-rukun solat kecuali niat dan takbiratul ihram, kerana tidak ada tertib di antara keduanya. Jadi rukun solat yang 17, yang 16 tadi wajib tertib kecuali niat dan takbiratul ihram. Kerana antara takbiratul ihram dan niat tak ada tertibnya. Kerana niat berada di dalam takbiratul ihram bersamaan. Jadi tak perlu tertib. Ya. Yang lainnya perlu tertib berurutan. Ya. Ikut satu persatu, tak boleh lompat-lompat. Tak boleh baca Fatihah terus sujud, naik lagi untuk rukuk, kemudian i'tidal, kemudian sujud lagi, tak boleh. Ya, kena satu persatu ikut urutan. Itu namanya tertib. Begitu juga tidak ada tertib di antara berdiri dan membaca Fatihah, seperti yang difaedahkan oleh Imam Ar-Ramli. Begitu juga berdiri tegak dan membaca Fatihah. Tidak ada tertib kerana, ya, dalam satu kesatuan bersamaan. Jadi tidak perlu tertib. Apabila orang yang solat sengaja meninggalkan tertib, iaitu dengan mendahulukan rukun qauli, ucapan atau fi'li, perbuatan, misalnya ia melakukan rukun sujud sebelum rukuk, ya, maka solatnya batal menurut ijma' kerana tala'ub, ya, kerana bercanda, ya, dibuat gurauan, ya, buat mainan. Apabila orang yang solat sudah meninggalkan tertib, maka ia wajib segera kembali ke matruk. Maksudnya rukun yang ditinggalkan. Kalau misalnya ketika dia berdiri, langsung dia sujud, wajib dia berdiri kembali untuk melakukan rukuk. Ini, ya, caranya. Jadi tak membatalkan, tetapi kalau dia teruskan, batal. Ya, misalnya dia lupa, langsung sujud, dia belum rukuk, dia wajib untuk kembali berdiri dan melakukan rukun yang tertinggal, rukuk tadi. Ya, kalau misalnya dia dah berdiri sujud, kemudian terus duduk antara sujud, sujud lagi, batal solatnya. Ya, kerana dia tidak kembali untuk menunaikan rukun yang tertinggal. Kecuali apabila ia tidak mengingat rukun al-matruk, rukun yang ditinggal, kecuali setelah beranjak melakukan rukun al-matruk yang sama di rakaat lain, atau setelah melakukan rukun yang setelah rukun al-matruk di rakaat lain juga, maka rakaatnya telah dilengkapi oleh rukun al-maf'ul, rukun yang sama yang dilakukan itu jika memang orang yang solat sudah melakukannya. Contohnya, misalnya solat maghrib, ya, di rakaat pertama setelah melakukan duduk di antara dua sujud, ia langsung berdiri dan meninggalkan sujud kedua. Kemudian ia menyelesaikan rakaat pertama. Di rakaat kedua, pada saat ia mulai melakukan rukun tersebut, terletak di akhir rakaat seperti rukun sujud yang kedua. Tetapi apabila rukun tersebut terletak di tengah atau awal rakaat, seperti berdiri, membaca Al-Fatihah atau rukuk, maka rukun al-maf'ul, orang yang melakukan, dianggap sebagai ganti rukun al-matruk yang ditinggalkan. Kemudian ia melakukan rukun yang sama setelah rukun al-maf'ul dan menyelesaikan solatnya. Maksudnya seperti kita sembahyang orang yang masbuk, ya. Orang yang masbuk misalnya
kalau misalnya rakaat pertama kita lupa, ya kita lupa sujud yang kedua kita tak buat, ya kemudian pada rakaat yang lain baru kita ingat, oh tadi rakaat pertama saya terlupa sujud yang kedua, lepas duduk antara dua sujud saya terus berdiri, jadi dia kena tambah satu rakaat untuk tambah sujud tadi sempurnakan tetap dua kali. Yang rakaat pertama tidak dihitung, ya tidak dihitung. Jadi sudah ditutupi dengan menambahkan satu rakaat lagi. Itu contohnya. Kalau tertinggal rukun di dalam solat, jadi tak perlu batalkan. Ya tak perlu batalkan. Itu sudah sempurna 17 rukun daripada rukun-rukun solat. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dari rukun pertama sampai yang ke-17 sedikit sebanyak kita dapat pengetahuan. Mungkin ada kekurangan selama ini kita lakukan, kita dapat memperbaiki dan juga memperindahkan, memperelokkan, memperbaguskan rukun-rukun solat kita kembali. InsyaAllah mudah-mudahan solat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mungkin cukup dulu untuk pertemuan kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan sambung pada bab seterusnya, al-manhiyat, iaitu larangan dalam solat. Ya, perkara-perkara yang dilarang dalam solat. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan masuk ke dalam bab tersebut. Ya, kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ya, kalau ada yang ingin bertanya, ya mungkin 1-2 soalan silakan. Kalau misalnya saya boleh jawab, saya jawab. Kalau tak boleh jawab, saya akan bawa pada pertemuan akan datang. Silakan. Ada tak agak-agak? Tak ada. Kalau tak ada, kita cukupkan dulu untuk pertemuan kita pada pagi hari ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapat kemanfaatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hadirnya kita dalam majlis ilmu ini. InsyaAllah kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. InsyaAllah ada umur panjang, kita jumpa lagi pada hari dan waktu yang sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.